Jotono lamsok phio ani kwtal vlog o. Hinkhe tini ang norok bai kok sani ma phaimani khe hai se, chwng mai rok twi rok chawi twi rok tuku bai srasa rest khailai tongphuru ani logi ni o kok sok phaigo ta boni dol ni. Omo Omorpur o se, kwthwi ma pho hinta chini borok ni hinkhe ba, tangjak pho. Borokni borok bai tangjak khana ta, tangjagwi bolongo khibijak, ah jaga o kwthwi ma pho. Rogo tangjak mang si pho ta, mane ang photo nukla hano kiri singsa ma khe pura phuli sawi se bur sawi paila ta. Hinkhe omo de, omo ta thwimani rok ni sani sata rok se kai tongma hana. Hinkhe ani background no tok tong tong ha kisa bono ignore khlai di. Hai hinkhe o tak ba watwi salnwi tei saltham tang wa hanya de. Aphuru rogo se wng hana hai hinkhe last dati bur sayo tini, tini bwtharjak male last dati bur sayo pura kuphur ma khe sini sini kiri singsa chehara rok sini jagya se wng pai sio. Kiri jalo hinkhe nirok bo hor hor khe ta berai bai di. Ani sak chalai rok no bo sao jotono sao ta jotono safety khe no tongo. Haphano tabuk hinkhe je town nogo bara tongnai rok bono kisa sao ta ang mane je sal tongsani no je samung nangmani jotono sal tongsani no khaibai bai di thangwi je samung nangmani nabai bai di hor hor khe ta tong bai di. Kirima singsa borok aswk khe kena nai tong chwngno. Agile Gondasora rogo se hai wngkha hinkhe nao mane hor rok sok salai pho hai sok hinkhe tabuk chini o sok phaila hinkhe. Omo pura sa sikiri singsa hai rok wng sio hinkhe wanma swnai ya de. Aswk twi khe kena nai tongo borok. Hinkhe omono sawani bagwi bo, sawani bagwi no nirok bai malai phaigo. Khwna se video rwnai ba already news rok kajak pha se wngnai. Haphano mane sabdan khe tongani bagwi jotono koi jago ta haini bagwi nirok bai share khaini phai jago. Nirok jotono sabdan khe kaham kwrwng khe tongo haphano mane tei ni kaham khe tongdi je samung nangmani dati dati nadi hor hor khe ta tongdi hi sawani bagwi no chini borok bai borok ba jotono help ma khaima ba nirok bo phaijago news rok tongo no sanai kwbangma tei ni details khe khulogwi sanai haphano ang no ani muchungo ta kaham kwrwng khe tongbai di hi ani torof theke haini bagwi nirok bai kok sala ha, khe malai kok sala tei kaham kwrwng tongbai jadi jotono. Khe tabuk khe belai no mui songwi tongo ta, phuaini mui songwi tongo, dipor bai phuai ek logi ni khe songwi sinai, chakhwi songwi tongo, dal bo tongo, hinkhe tei chakumara bosok. Hai khe waisa pan ma chaya kho ang tak no chai nai nai. Nirok le waisa se hai rok khe de chalang ano sabai le, ang le waisa hai rok khe ma chaya kho. Hinkhe mui rok bo moi pai bai laha, chakhwi khe moi pai ha, omo khe belai bazar ni mangso kisa twi phaimani. Bono song sinai khe tabuk khe puri torkari chagrani kisa mai o koi sok laha dipor. Few moments later. Hinkhe moi se pai laha mui rok mai rok, hinkhe tabuk khe mai sisa sinai lebu rok rai nai pai bai laha, hinkhe chagrani mui bo moi se pai laha, yok sina mui song laha ta. Hinkhe tabuk khe belai ni kisa ri sui rok rwna omo kangsa su sinai. Tei oro khe suliya omo kaisa sujaknai sio, tei oro khe thung su sui ma tisajak mano. Hinkhe ba suliya ta twi siri karwi thang sinai khna ma bai thangnai hinkhe ba chwng. Sal bo hwnwi mang tongo, watwi wai tong sai sai hinkhe rang rok painai se suliya ta. Waisa phuru chwng Matarbari o ani birthday phuru. Oko thangya de, Matarbari o khunulai o puja khailai phuru, Lampara rok phuru, oko hwn sajago ta, mane, omo Lampara ochai bai hwn sajago, Chandibari o ma thangnai khunulai di, hwn sajago ta, khe ba haini bagwi no khana thangnai sinai tongo, hata daji daji thangwi pai pai khe chaoya de ba ulo rok o mungsa swk rok wng tongnai si. Watwi khorang khwnai tongmani nala watwi se walangkha. Mobile khe nukjaya, hwnkhe watwi. Norok o se watwi wanai tang khwna, watwi wakheno khwna bo thangmaya khana, hwnkheno Mongolbar ba, puja rok bo chaknai hinwi chwng Mongolbar o thangnai hinwi tongmani ha ta. Bar kisi ba. Watwi kwbangma wai tongkha, norok ani khorang buchuk de buchiya ta. Tabuk khe watwi thak pai philangkha niya de, hinkhe tabuk khe ang goyang khakchagrani yang twi khe bera rwjak do. Yang twi khe hachal ma se o yang nok bwsa twi khe khoima phainai hinkhe ba yang twi aina twi bakhlai thang sinai jota roi rohor ha. Ole ang le oro si bakhlai mana de bakhlai maya tang. Kwlaiwi hospital sok tongkhe hwnkhe test wngnai. Yang tei ta kasawi oro se goyang buphang khe ba shortcut khe thangsinai hai ta khe tabuk nokhai paila hai bwsarok sakhru baila ha kho. Ele omo torok kainwi ma omo khe kom kom omo khe amano chari sinai omo aswk khe ang chasinai tei naituk manliya watwi wajak ba twi kwrai hinkhe ba goda twi phaijakliya hinkhe ba ta omono no chai thangsinai. Hinkhe tei kaisa khe amano roi khe piha omo khe ang chasinai chai tongkha ta kwtwi khe kothokmani.